kuchitira lero izikhala malo ena ndikuti kakwana 6 koloko la mulungu pazikhala nyimbo za uzimu pamenepo hot current ikuoneka kumene titakuuzeni kuti mukayipezero. Zimenezo zitithandizira kuti program yathu izipangidwabe mwapamwamba chifukwa ndi program yovuta kupanga imafunika zina zimene sizikumapezeka timene tikupangira panopa. Pofunika kuti pazikhala zina ndi zina zimene zithandizira kuti program imeneyi izipangidwa mwamphamvu mwamakono mmene ichitiramo. Ndimati ndiyambe choncho kuwauza abale athu amene amakonda kutsatira program imeneyi. Nkhani zathu program yathu ya lero zilimo zitatu komanso basera. Nkhani yoyamba tikunena kuti maunduna amphamvu komanso migodi awagawa. Nzoyenera izi kuti tigawe energy kuchosa ndithu tichose ku mining kapena tingonena kuti kuzipanga split kuti mining ime payokha energy ime payokha. Kuti zimene nzoyenera. Nkhani yachiwiri tikunena kuti zokambirana ndi IMF ziyambiranso tisamale ziti potengera kumene tikuchokera. So zokambirazo ziyambiranso kuti tifuna tiyambeso kukambirana ndi bungwe la International Monetary Fund tisamale ziti. Nkhani yachitatu tikuti adindo avomereza zakatangale muzipatalamu. Wakhala tinabwerapo ndithu ifeyo komanso nyumba zina zolemba nkhani kuti tidachita limodzi kafukufuku muzipatalamu kufuna kuona kuti katangale amayenda bwanji. Ndi zimenezi zinakafika mmakutu mwa akuluakulu aku unduna wa zaumoyo komanso nyumba ya malamulo kumene anayitana anthu ena kuti tifuna timvesese kuphatikizapo atolankhani kuti zimayenda bwanji zakatangale kumene koko. Ndefunso tikuti sono titani metadziwamo kodi ndi ku Ministry of Health koka kwina ndikuti kumene mwachitika zimenezo tizipanga bwanji cholinga chokuti samangooneka ngati tikuyankhula nkhani zakatangale koma tizithana nayo. Basera tikunena kuti pachitatu sabata yathayi kudachitika mkumano wa president ndi nduna zawo. Nde anthu akuti kodi chair adali ndani kumeneko. Ndefe tifuna tibwere pano tizakuuzeni zona zenizeni za chair wa mkumano umene anachita president ndi nduna zawo pachitatu. Imeneyo ikhala kumapeto. Khalani pompo kusatira program imeneyi pakuti imatifika ndi thandizo lochokera ku Ceres Enterprise. Ceres Enterprise, your go-to for top quality electronics at unbeatable prices. We stock a wide range of products, including laptops, smartphones, stationery, laptop batteries, Bluetooth speakers, printers, laptop chargers, SD cards, phone and computer accessories. Don't miss out on our selection of office supplies. Stop by our shop today. Like and follow our Ceres Enterprise Facebook page to access our catalog. Ceres Enterprise, your go-to for stationery and electronics in Malawi. Ceres Enterprise, proud sponsors of the Hot Current program yathu ya lero pa 31 May 2026. Tiyambe ndi nkhani zimene tabwera nazo anthu a Mulungu. Ife sabata yatha tidabwera pano kumanena kuti foja akutopa. Foja watopa wanyamula mtandawu kwa nthawi yayitali mtanda onyamula ndithu ndalama zakunja za Malawi. Foja ndi amene wakhala kuti nyamula nthawi zonsezi. Kuona mene misika ya foja ikuyendera zaka zimene zikuchitika akuoneka ndithu kuti fojayi agonja. Ndefe pano tidabwera pano kumanena kuti kodi ife mesa tapeza miyala ya mtengo wapatali. Miyala ikutchulidwa kuti kumangochi kuli miyala, kuntchewu kuli miyala, palunzu pompa pali miyala, kukasiya kuli miyala. Kodi miyala imeneyi tiyamba kumbaliti? Kodi miyala imeneyi iyamba kuti pasaliti ndalama zooneka m'maso pamene foja akugonja? Nde tidabwera pano tinanena nkhani are you surprised kuti mwina nkhani zimene timakambamu zinakafika mkhutu mwa mtsogoleri wa dziko lino amene sopano wagawa kuti iyayi uku kuli nduna ya zamafuta ndi packets, bwanji kukhale unduna wa zamigodi pawokha potengera kuti nkhani zitatu zimenezi
zikumaza tipasa mutu padakali pano litsipa lina limene kudwala ngati dziko tilimene ukayang'ana zimene zikuchitika ku mafuta ndikuzayang'ana amene akupangira behave markets kenaka chipwirikiti chimene chili kujeni ku mining kumaonesa kuti zimene zamayendesa ndi mayi okha G Matanga popanda even deputy. What is your reaction to this split? Now we have Togotembo as induna yona zamikuli ndiyambe ndino angoni wawo. I want to get your reaction. Tinabwera adi pano ndipo tinayankhula mwamphamvu ndipo kuyankhula kwathu kunali kongosindika kunena kuti the writing is on the wall. Chonda boma tamaonani fojayi mtanda wake umene wanyamula ndi waukulu ndipo akuoneka kuti alizandizandi fojayi kumene tikupitako ndi kupompho. Tinayankhula kwambiri ndithu and we shared a lot of details and kuli mbali imene yoyonena kuti you can only look back at the decision imene yapanga boma ndikumanena kuti achita bwino president mwachita bwino fo tinena kuti undunawo ukufunika concentration, ukufunika government ikhale very deliberate and very intentional payoka ndikuchita specialize kuti apa tupanga za mining osatuso phatikiza ndi zinayi. Kumbukirani kuti ku energy kuliso chipwirikiti kuli chipwirikiti cha mafuta kumene kuli chipwirikiti cha magesi kumene kuli chipwirikiti cha zinthu zambiri and zonsezo zofunika kuti andunaja asamagone ndithu. Now at the same time uku kuli nkhani ya mining something was about to lose and chifukwa chonena kuti kwambiri pressure mdziko muno imakonda kukhala ku energy ku mafuta uku nkube kumakhala pressure most likely andunawa nde kuti she was being pulled so much towards this and ku mining kumafunika support. So ganizo lopanga split ndi yabwino chifukwa chonena kuti tiona sopano kunena kuti kulibe sokona mizira aliko munthu amene siku lilonse akapita ku office azikhala akukamba nkhani za mining. Koma mukayionera ku nkhani kumbali ya austerity measures kumene boma inkanena kunena kuti afuna nduna zochepa ncholinga chonena kuti achepese chiwerengero cha ndalama zimene timagwisa ntchito ngati dziko ena kumati sono austerity chekwenda bwanji apa chifukwa austerity apa tiyenera kuvomereza kuti Togotembo ngakhale anali mu cabinet kale koma anali deputy and panopo it means kunena kuti asuntha kukhala full minister and following the full line ministry imakhalanso ndizofunika zake. So in terms of expenditure kale apa ndi kuti yakwera maybe chimene chingachite justify ndi productivity yakumeneko kunena kuti takhala kuti taona kuti zayendako kumeneko nda Togotembo mapeto ake taonera kuti it was worth it, it was a worth investment kuti ngakhale tinachita increase chiwerengero cha ministers koma taona phindu lotere ngati dziko chifukwa nthawi zina ife ngati Malawi sitimapanga quantify progress. Lero nali nakumana ndi munthu wina waku MRA ndeni mamfunsa kunena kuti kodi chikhazikisire ndondomeko ya sopano ya machine EIS kodi mutifotokozera liti kuti what are the benefits and mukamabwera kuti what are the benefits tatiuzani manambala tatiuzani kuti this is the difference that this has marked this has made. Nimeona ngati kuti kawiri impact sitimayichita assess numerically kapena kuti ndi quantitative data yonena kuti anthu atopanga appreciate Malawi muno. Koma going back to your question ine ndikuona ngati achita bwino koma nkhani ndionena time will tell kuti kodi was it the best decision or not. Chabwino ayamba choncho angoni wawo ine kukhala kuti ndinu mayi G Matanga amene munagwira energy ndi ku energy kuja tikumana kuti kuli mafuta kuli magetsi ndi kugwira mining mukoza kudandaula kuti kapena andichoserako ntchito komanso mwina amayi wasada kugwira ntchito bwino tione bwanji pamene papa kuti can we say no ma'am you did well. However, maybe we also need to make sure kuti ku mining kukhale full attention. Mungapange react bwanji pamene mukuyankhulapo Bishop ambuye Bishop. Ine ndikoza kuchoyambira nchakuti tinabwera pano kufotokoza kwambiri za ku mining panopo kukhala ndi ministry yokhazikika ndi zabwino ndi diso lathu lakuti zimene tinkaganizazo zitamachitikadi koma ngati zingakhala kuti ikhale ceremony yongoti tayikako nduna ya mining chifukwa tinazionapo zimenezo popanda chochitika sizingagwire. Panopa tafika pa Malawi kuonera kuti mwina kusankhula za magetsi kapena zinazi sikuti zakonzeka zinthuzo mwina amene tadziwitsenso kuti sikuti mene tasiya kuyankhula za magetsi munde kuti pano payaka things are okay kaya mwina kapena dizilo ife ndi mapapu omwe taononga nazo zimenezo magalimoto oti unakhama compensation akati tikalilira kuti mwationongera koma ungapite kwa ndani so amayi aja ntchito inachulukira kwambiri and ndikhoza kuti
athokozo because sometimes munthu mazaona kuti how do people assess me akuyesetsa kwa the availability ministry yawo ndiyovuta kwambiri ine ndikhoza kuwapatsa kuti ngati kuli mzimayi amene akugwira ntchito bwino kwambiri akuthamanga amayi akuyesesa kuli zinthu zambiri kwesiko mukujatu sikuti magetsi angozima mafuta aja sikuti angosowa kuti munthu angafuna amayi aja kuti mafuta azisowa but Togo so silent there kayanzanga sinamone kuti chifukwa abwera ako akamathamanga kwambiri Togo anali ku agriculture Togo the deputy wa kujeni wa energy chikwacho lape Togo adali a deputy aku agriculture yeah chabwino kumene ngana mathamanga chabwinonso yeah so ndikhoza kunena kuti kwachotsera amayi kwapatulira mining kuti mining khale bayokha kwakhale ku energy apangira bwino kuti focus yawo samagona ndikhobe sakumagona mayacha ndiye potero mbali imene timayigwedeza kwambirija ikhoza kukhala kuti inakafa chinthu china chimene mafuna ndi chifotokoze kundale tsopano angoni wawo kuti anthu ino andale mukamapanga kampeni ngati ndi cannabis kandi chani timasuta chonde tiye ndizizimitsirani chifukwa chonena kuti mukamayankhula mmakhala ngati kuti you shall never be in that boat because you said I fail patatani titsechepetsa maunduna koma you are not there chifukwa zimene amachita MCP ndi zimene amachita DPP ine ndikuona ngati kusiyana ndi chimanga ndi tambala kuti kwina kuli chimanga folo kwina kuli tambala koma zonse chitika zake ineyo chilungamo you choose to say kuti awa ngabwino kwambiri just because you love them with your own decision cannabis nanga zimene timanena tikamapanga campaign zimadabwitsa kwambiri sometimes it's just good to be quiet akazako sauze kuti ndikugulirani dress ngati ulibe ndalama right chifukwa tikunena kuti ayi titsechepatsama unduna wa mining ntona ndiwofunikira koma munanena kale ayi ife sitidzafuna nanga mutafuna atakhala kuti munthu wina akakuziona kuti wanali kale a deputy cabinet minister so chiwerengero cha cabinet sikuti chasintha in terms of numbers chomwe chachitika ndoti tatenga deputy minister wa ku agriculture tamusandusa kukhala nduna ya mining yes mining iyo inali under ku energy kunanthauza kuti we are creating a new ministry koma in terms of the numbers cabinet yathu manamba mungayankhe bwanji kwathu kakhala kwathu mali zimene zouza nthiyamba ndi munthu amene sazindikira zinthu zambiri zofuna kuza nthiyamba so kule ministry payoka ndi office right a ministry of mining it's an office right akhala ndi PA wake akhala ndi protocol PS wache so sizingafanani galimoto sasintha safanana in terms of ndalama zimene timaononga ndoti kuti manambers wosana sinte pese koma we've created a new ministry yomwe ikhale ndi zonse zimene unduna umene ukhala nazo which in this case inaphatikizana ndi uku so tidzabweranso nthawi ine ndikamazana ndalama zamazi a plant outer board tikazane naso za lilongo outer board mazi sakutoka bwino tidzango za ministry of water chifukwa mavuto sanati chabwino ndiyero tipange bwanji ife tidabwera pompano kumana tifoja watopa tufuna mining tikhale nayo attention ndi pamene tikukonza mining iyo tudandaulaso titibe ndalama ndipo anthu osafuna sitikuza zimene mafuna ine my point is mining ndiyofunika kwambiri right ndipo this is the right direction koma ndimafuna ndizikumbutsana za mambo kuti mawu samata chabwino mining ndi ujeni yabwino kwambiri and kumene kukwathoka kamapita is not going to a ceremonial ministry is going to a substitution of agriculture imene ife tikuti mfoja akuchepa mbavu ali ku agriculture so tampasa munthu chinthu mene tikudera kuti ngati tilandire $, iweyo kathamange apa so ndaona izi youth empowered chanchani zimenezo ayi ukuku kumene akupitako ndikuwafunika akathama akagigime chabwino mutati muzione nkhani zimene zikuyendera angoni wawo kuti minister of mining ya migodi inyamuke yofunika magetsi nde magetsi athu zimene akuchitazi are we serious we can dive into mining with this type of behavior coming from our electricity komanso tikumadadaula fojayi sakuti pasa ndalama zokwanira ndi zimene tikulephera kugula mafutasi kuti tigule mafuta tufuna migodi ibwerese ndalama mdziko muno kuti tigule mafuta mukuona mmene zinthu zikukwasira
tiambire patipo tigwire patipo kuti tizinena kuti tayamba kusolve mavuto athu kuti mining is giving us money now for us maybe to sort out fuel problems, but for mining to come up we need to sort out electricity problems so that electricity should be adequate to facilitate mining activities. Tipange bwanji ankwenda vivi mwina sana afike kumeneko right mangufuna ninguwonjezera konde manga pang'ono zimene amayankha bishop pamene president wakale opuma wako America Barack Obama ankachita campaign ankakamba zonena kuti ifeyo tikalowa mboma ineyo ndikalowa mboma ngati Democrat president ankachita promise kuti azaseka malo aja ndenda Guantanamo Bay. Atalowa mmene muja anapezeka kuti Obama amazowa kuyankhula koma nkhani imene nakopezeka kuti basi lero Guantanamo Bay njosegula pali zinthu zina zimene umatha kumatokota wakhala uli kunja kwa boma ola zinzathu taona oti magwira nawo ntchito mwina akalowa kumeneko amakhala kuti matokotedwa akamakhala osiyana ndiye ukalowa kumeneko pamene makaona kuti kodi kuno nzotere so that example you give amutali adali mumukale koma atatuluka you think akoza kumabereka ma promises based on meza he already knows what he goes on in that office. That's true. Kwa mene chinayi chaka chanchi 2019-2020 pamene anachoka in 2026 6 years zambiri zachitika tukamba nkhani ya foja how muzaka zimene zizi foja amene wakuponjera how my numbers apanga drop so my dynamics asintha komanso on top of that musaiwalenso kunena kuti atalowa mmene muja poyamba nambala ya chiwerengero choyamba chimene anayika cha ma ministers chinali actually chocheperapo kenaka tinaona kuti ayamba kusintha ino mukumbukira kuti within the first 3 months munalinga the cabinet reshuffle. So in other words you could tell kuti amutalikali mu second term simakhala kuti ukulimbana ndi kuti uzaimeso ayi second term umakhala ndi legacy ufuna umanga legacy ufuna upanga mbiri yabwino ndiye akumata akaona kuti pena pake sipakuyenda kusintha na poyambapo ankaona kuti khalema ndiona zochepa motel ataona kuti I think isigwira anamba kuonjezera and amtalika actually there is a side yonena kuti when he makes up his point he doesn't care kuti mwina muyankhulaso chani so he's made his mind to increase the number of the cabinet kwa ife ngati dziko chimene tikufuna kwambiri deliver on the ground akakhala kuti cabinet yachita deliver muzaona manong'onong'o anthu kuyankhula anthu kudandaula kuzatha koma cabinet ikukhala bloated in terms of not just number koma in terms of expenditure ndimene tikunena pano in terms of expenditure ndikupeza kuti sizikuyenda ndizivuta directly going to your question ankhweta vivi munakambapo nkhani yonena kuti zimakhala ngati chicken and egg kuti mining ikufunika magesi komanso kumining iko kumagesiku ndikufunika so investment yochuluka imene foja sangatha kukwanisa tufunika ndrama zoti zichokere ku mining kwa ine ndikuwuzani kuti takhala paka nthawi tupanga zinthu the same way imafikapo nthawi wanda yoti timakhala ma meeting ena limodzi timanena kuti ayi gentlemen and ladies we should just do something different wake ndonena kuti uku kuti uchita kudziwa kuti future yaife ili ku mining let's do whatever we can do. Where do we start? Anduna apitakowa apite abwere ndi strategic plan ngati ma strategic plan aliko kale asataye nthawi ndikulembaso zina akayambe kuwerenga zimene anzawo nawo analemba chifukwa kuno kumalawi timafutika so chimenechi afuna wina 2 years akulemba strategic plan and yet anzake analemba kale so apite akachite find out kuti anzathu anapanga chani then from there make a recommendation on way forward if it means we're going to import power from neighboring countries just for mining you do that if it means kunena kuti tikhala ndi kanjira ine yoti thandizire katipa ma partners fana ma partners itu amatha kubwera nkhani ya mining matha kupanga partner ndi ma partners akunja kukuthandizani pa mgodi wina wake kenaka after some years amatha kuchoka iwo atakutipulirani nditu initial investment zina zoterozo pali zinthu zosiyana zimene angathe kupanga so tiona kuti kodi athokotembo abweresa phindu kapena menanena it's just a ceremonial coronation of another MP wakuneno kuti akhale nduna so for me ndinkhani yonena kuti tipushe ku mining kuti takhala tikutokota nthawi yayitali magesiwa tinakhanga tazolowera but in terms of kuti tifunika magesi otani kapena what type of power demand do we have ku energy athokotembo atipasi ngati fe dziko singatopanga supply let us outsource chabwino ngati magetsi sangakwane teni tipeze magetsiwo chifukwa tukhulupira kuti ndalama zimene tingapeze ku migodi zikhala zoposa za fodya ndipo mavuto athu akhoza kutha mwina in the next 3 years titakhala kuti tili serious nde amalawi
akhutisidwa akaona mmene akugwira ntchito athokotembo amene asankhidwa ngati nduna ya nyuwani. Nkhani ina mwina tipite ku break pakuti nthawi yathu yafika pa break. Tipite ku break ya Ceres Enterprise tisanapite ku nkhani zathu zotsatira. Ceres Enterprise, your go-to for top quality electronics at unbeatable prices. We stock a wide range of products, including laptops, smartphones, stationery, laptop batteries, Bluetooth speakers, printers, laptop chargers, SD cards, phone and computer accessories. Don't miss out on our selection of office supplies. Stop by our shop today. Like and follow our Ceres Enterprise Facebook page to access our catalog. Ceres Enterprise, your go-to for stationery and electronics in Malawi. Pachichewa pali mawu amanena kuti wosauka satopa. Ndi anthu amanena kuti ukazaona kuti siku linake kwatopa ndi kuti mwina walemera. Koma wosauka satopa. Tukamba nkhani imeneyi chifukwa takagogodaso azibambo inu, takagogodaso pa khomo pa IMF go kuti mwina mwake ka extended credit facility discussion tikhoza kukayambaso. Izi timazifuna chifukwa chokuti timakhulupirira kuti akatipasa extended credit facility abungwe limeneli amakhala ngati apereka kamulozera kwa anthu ena kuti akhala ngati amalawiwa nkhani zawo zachuma akuyendesa bwino. Then also amatenga confidence ya IMF-yo nkumatithandizapo malo ena ndi ena. Tikupanga zimene zizi ECF ya 2022 itagwa ndithu chaka chatha. Idachita collapse last year. Pano tikufuna ECF ya nyuwani. Now, ikuti mapanga unlock additional support from development partners, komanso improve access to external financing. Ndizofunikira kuti tileso tikagwadi pamaso pa IMF kuti ndachimwa kopambana. Ndi chifukwa chake ndabwera pano kuzapempha kuti chonde tikhululukireni tipaseniso kangongole kacha angoni wawo. Umphawi si chinthu chabwino ayi. Takati umakhani masiku mziko muno kumayang'ana IMF ndi World Bank nkumanena kuti opanda phindu awa samatithandiza ndipo kunyoza ndithu mkazi uja kena nkusapeza kuti mazulu ake ukubwera nkusapepesa ndizimene zikuchitika apa chifukwa nena kuti tinakhala kuti fezi kutiyendera ine ndikukhulupirira sinakapita ku World Bank kapena ku IMF in this case IMF in particular tikupita fachonena kuti zativuta right. Maiko ambiri amene amakhala independent kuti zamba kwayendera zachuma ukukusamagwirako kwenikweni ayi. Chifukwa nkhani ndi ya simple. Nkhani ndionera kuti pangani ndalama zanu. Mukapanga ndalama zanu zikumakwiye mterani mmakhala your own kings. Mmakhala ndithu mfumu nyumba yanu umapanga ma decision. Koma ngati ukhala nyumba ya renti pamakhala nthawi ina yake pamabwera ka message kochoka kwa landlord. Amazakuza ndikunena kuti pali ngono wanga amene ku UK akubwera next week. Umaziwa kuti pamuzi pano tusamuka. Ndiye ifeyo tukupita koko because tavutika tasimidwa. So we should not look like ndifemadolo. Tivomereze kuti zativuta. That's number one. Number two, tidziwe zonena kuti ukamaka pepa mwini wake wa makobelero, mwini wake wa chithandizo amakhala ndi mphamvu kuposa iweyo. Right. Zimezo zotayina kuti gwirisise. Chifukwa IMF imakhala ma conditions. And ma conditions ena amakhala owawa. Chimodzimodzi inu ndine tikapita ku bank kuti tukatenga ngongole. Amatha kuuza kuti kuti ayi tizikudula ndalama makuti. Suma kanena kuti bwanji pamwezi muzindula yakuti ayi amakuza ndalama zimene mufunazi tizikudula ni zakuti. Ndipo musanatenge mupereke ko ndalama yakuti. Management fee. Koma super management fee mabanki ena 1% mwakuti. Achimwene iweyo ngati usakufuna zibwerera. They say that because they have power. So last time mwansanga nkwenda viwi IMF analima recommendations out. Yes. Panali recommendation yoyamba yankhani ya agent fiscal consolidation. Yeah? Agent fiscal consolidation. Kumeneku awukamba nkhani ya broadening tax base
tichulukise mipata mmene kuchokera ku misonkho, mobilizing domestic value kutolera ku misonkho, and tightening containing the wage and interest bills. Number 2, monetary discipline, tightening monetary policy to rein in inflation and stabilize the local market. Ngani chetima kamba ya austerity ndi zina zoterozo kuti ikhaleko osamangoseweresa ndrama zayi. Number 3, exchange rate flexibility. Ngani mene mafuta kwambiri so ndi imeneyo. Recommendation IMF ndiolena kuti allowing a unified market clearing exchange rate to absorb shocks and rebuild international foreign reserves. Ndipo yomaliza ndi structural reforms, creating a stable environment to foster private sector-led growth and improve institutional governance. Now, my recommendations are menewa ndionena kuti ifeti kamapita, I'm sure tawerenga kale, iwo samabisa, it's either we're going to comply or not. Funso mkumati, kodi mkawapita kumeneko ndikumanena kuti iya tikufuna chithandizo chanu koma kumudzozonena kuti simungakwanirise kapena simungathe kusintha, then why do it? Because at the end of the day, chifukwa timaona ESF extended credit facility akutilanda and kawiri ma programs athu samatha mpaka takumapeto ayi amaka mkatikati umva IMF yatulukamo kapena basi yaseka nkhani yake makhala yomwe. So let's not do this just to please people. Let's do this with true intentions. Chabwino mbuye Bishop ndiphatikiza mafunso mothamangisana ndi nthawi angoni wawo ayambapo nkhani imene takhati kutenga mbuyo mosemo kuti tikhoza kuloza ifeyo kuti ngongole zimene takhati kutenga kwa IMF tapangira izizi zatipindulira motani ngati dziko zimatheka zomwe timafuna ni ngongole ya nthawi yayitali iyi chifukwa chokuti mwamsanga chaka cha 2005 kuzafika 2008 tidatengako $56 million kumeneko mkuzera kuchani ndondomeko imene. 2010 to 2012 tidatenga $79.4 million. 2012 uzafika 2017 $156.2 million. 2018 to 2020 $108 million. Imene tangosiya kumeneyi inali imene kukhala $175 million. I don't know if we're able to access the whole amount but idachita collapse last year. Now angoniwa wanambapo zimene amafuna yowacha akugamba zija zoti reduce your borrowing, akugambapo zati debt restructuring, dealing with careless expenditures. They even dictate kuti even mafuta awo muzigula bwanji muzipanga bwanji. Tikamavomera zimene sisi kenaka ife nkumasakwanirisa zimene zichazi ndichani kodi jela katangale kapena zimene zichazo mtu wavutika ukapanga katapira kuti ukalipire renti umachita kuziwira kuti even okupasa katapira uja mukuti ndalama imukatani nayo andu kalipira renti aziwa kuti uyu usabweza ndalama imene tafika pamene pomwe Bishop. If my memory even ndikumbutsa bwino yomaliza tinatenga pa 14 May 2023 yes to 14 November 2025. That's very correct. Yomaliza imene. Yes. Munga tinapanga jani inuso munalipo tinapanga jani palibe tinapanga mayo tinkani tinamwe mayo ndamaje chilungamo chisandivuta kwamba because all these things timavutika moja tinatenga ICF kamwe mayo muntu uyu ineo chimene chizandipweteka. Okay, the challenge with us, yes, including myself, yes, ndimaona anthu mmene akuvutikira amala akuvutika kwambiri ndipo tikamanena anthu naza chuma kuti iyayi ifeyo tikupita kumene kuja ineyo ndikaona akuyankhula. I'm looking at what the recommendations are. mawana linkamwe mwanu anduna azachuma a Joseph Mwanamveka akuti tufuna win-win situation arrangement and has ruled out the possibility of the kwacha devaluation. Kodi fail to ni mphamvu yona kuti ngati tukatenga ndaba zimene ndimafuna ndibile kumene koko kunena kuti okay the minister is confident enough. I'll tell you why is thinking kuti akhoza kuvomera mofulumira maitsanzo pali point number 2 number 1 yakuti titsegule tipange broad motenga misongo yathu muchiruke they can say if it is setsa tatsekula anthu ambiri misongo ndi akumenya pali ponse kungoyang'ana chochi kwambiri pakoikansongo misongo wakuyang'anisisa pali kansongo kake kuti ukakhala chochi so akodzera achamenya koma ndimafuna ndinene kuti tiyambira kumanga manage kumene koko kuti misongo imene tikutolera icha ife timamva ino mumamva tikuthokoza kwambiri panopa
we have managed to have beat a target. Yes. We have beaten our target. Aha. Ngombe itimena tikakame 3 liters. Koma pano Kama 5 liters. Ukaona kangombeko kankungu kateratu ino mukusangalala kuti takakama. Ine ndikuona kati in retain mudziri tagulanso madeya ndi dzokajetsera ngombe taikama ija. So ndimati point number 1 imene anduna kozo limba mtima kuti akozo ajena IMF akozo kwanota maisetsa mbali imene ndende kuti Broadening tax. Taibanga base, taibanga broadening. Takama. Kukama ndeti kukama. Yeah. Yes. Yeah, so ina mwina imene akoza kuona kuti apapa taisetsa tikapita kumene kujako akozo katimvetsetsa akati kaita anamvetsetsa mwina ndi ama Australia reduce borrowing. Yeah, reduce borrowing. Yes. Kuti baja sana bange borrow Kwa bili ba domestic. Yeah, but that thing is triggered because in a so economy si na bange economy koma ndi masata. Kuti tingalulane ababa sigwira. Chifukwa sitina bange borrow. But when we look at ngongole zathu sisi kusiyana kwambiri ndikusabwereka konkuno kuja tili ndi deficit ya budget yathu imene the deficit we still need the money kuti tibange titseke pa deficit part where are we going to get the money? So that's another trigger area. So ndikuona ngati kuti imene akoza kuona ngati kuti ibanga koma tsopano ikazafika ponena kuti you must devalue because ndimafusa David agent nakupanikizani kuti tandi kupanga ndi remind kuti IMF inabwerako kunoko chifukwa ngati mufuna kutenga mkazi wa mwini wache inu muchito choti ndiope ndalama kwambiri inu musapite kachisondekano kumagazo foni mwapita ndi amen sakupemphani kachikhalidwe kake ndikopemphako so IMF ikamena nambiri nthawi ya Joyce Banda inapempha devaluation nthawi ya MCP inapempha devaluation. Do you think the last one we did was a 44% devaluation? Yes, devaluation. Do you think this time, sir, ilelolo ndesalifusa number 2 a minister iniyo mufuna kundiuza kumalawi kuno kuti feta fika poti tikozopita kopempha ndi mabounce kuti iwe utipase ndalama ndipo ife tanena kale kuti izi sitipanga musandisainitse 1 million vija mati tipereke ndikafunateka 10 million izi musandipange ndi imene khala medefu ima kupangitsa mpaka na kuna mabodza ulembe shopo kuti ulibe cholinga utenge ndalama. Do you think ifeo tafika poti ngauza IMF na ifeo mukagamba devaluation? Okay, the point is we want to different to friend sianitsa kuti ifeo and wajana agesa kwambiri. That's the point. Ife sitikwanisa koma mawa luli mafika kodi mawa likadzafika akadzakuza simudzagwetsa mwaji CC ndipo tikumala kuno kulibe gisisa malanga zaziwa sasa kudabwani. Sometimes it's good to say tukagogoda koma zimene kakambiranezo musadandaule provided and our determination. That's my point. Kodi tikhale excited ngati dziko kuti tikuyambiraso zokambirana ndi IMF kapena tizikhala ndi chisoni kuti zikutivutabe tidakapempha ndalama. What should we do? Is this a good news? We should be excited about it, or we should say think we still need those guys. They are not good guys in terms of what they demand of us. But we can't do without them. Nkhani ya aid takhatwika mbana pa program ino timanena kuti palibe dziko limene linganene kuti ifeyo tinatukuka chifukwa cha thandizo chokera maiko ena. Anthu mmatukuka chifukwa chonena kuti number 1 mutumo mwapanga chiganizo chonena kuti ife tifuna tisinthe umphawi it's enough. Ndipo maganizo amakhala followed by zochitika zogwirizana maganizo action. Kunoko zimaoneka ngati nthawi zina timangoyankhula no action. Ola kapena mwina action iyo yosagwirizana ndi zimene timanenazo. So kuti tukapempha ndalama tukapempha chithandizo sinkhani yomanena kuti ifeyo tizichita kukondwera ndi kumachita kumanena kuti adadi tivinepa adadi kulisa makombola mwene adadi akakombola kwa leba kulisa makombola sinkhani yomajowera kupempha ayi chabwino ndikugwira palipo kufajo tamakisa tawo. Now taonapo mbuyo mundu ukatenga ECF mena akudenera mbuye bishop kuti kati namwera mahewu this time around utenga ungafune kupita kwa amwanamveka ngati anduna za chuma ndamuthalika ndota ndipotengera kuti ndalama zitima kakongola mmalo mwa Malawi amene ngosauka ambiri mwa iwo live in abject poverty komanso
amalawa amene opanda kali panopa aulipira misonkho zina zira amene aunenera mwina mbe bishop kuti kuyangana kwambiri of course angosinjirira koma it means too much tax, too much. That's about it. tiapemphe zotani atsogoleri amene akupanga ziganizo on behalf of these poor Malawians that are pinning every glimmer of hope on them that they are making right decisions for them. Ndiyambe ndi ambuye bishop msanga timaliza ndangoni wawo. Tiapemphe zotani andunawa nda president potengera ndi kumeti kuchokera. Kwina koseko ndikota akhoza kwanitsa kuchita bwino koma pamene pakhoza kuvota kwambiri ndi street measures aja timalengeza aja timalengeza kunena kuti panopa anthu ma meeting tidzipangira maoffice smart koma pa timafika sompana ponyadira kuti yathu sitipangira kumeneko tipangira kwinako okay anthu adziwe kunena kuti ndalama zimene zizi extended credit facility imakhala kuti tapanikizika ifeyo ndi mavuto amene tikufuna akathandizire chabwino if it is possible ndalama zimene zinatandivomera atati zipite kumalo oyenerera chabwino zikampeze Malawi weniweni amene akuvutika fa Malawi kunoko palibe pogwira panopa tipite kumisewu pakubaya tipite kuchipatala kuli mavuso pogwira povuta so kupite potikozogwira kuti ECF apo inathandizapo zikothandiza kwambiri. So angoni wawo we are failing to invest in homegrown strategies to solve our economic problems. We still have to beg elsewhere. Tulephera ngati ziko kuti tichite invest in our homegrown solutions which we can control ourselves. Because the moment you start touching other people's money, you've lost control. You can't go there and start bringing arguments on the table when you're going there as a beggar. Tulephera kupanga invest in our homegrown strategies ambuye angoni wawo mwamsanga mosungatawe. Nkhani tu ndomwe chanana poyamba kunoti tasimidwa zativuta ndifatu pito inemene waziwira ndale sada kalola upita kumene kukatakhala kuti zonse zili bwino ayi mukandifunsa zonena kuti kodi tufuna mpaka na homegrown strategies atikanika kwa ine ndikuwuzani kuti homegrown strategies alipo ndipo ndabwino atikanika kupanga implement pembe tivomere chabwino and atikanika kupanga implement chifukwa cha lack of discipline, one of it lack of discipline. Ndiye mwina topanga benefit fonena kuti anzathu wakunjawa sasekelera akanena kuti tufuna zakuti mupange ka date muipange muikonze so motel ngongole yanu ngasi mupanga zimenezo ndekuti amadula amanyamuka amachoka, maybe we may benefit from that discipline kuma otherwise ayinzochisa manyazi komanso ndizizonena kuti sitena umakhala motelo kuma tasimidwa anthu fe tasimidwa ngati dziko ndi mwina mwake tungofuna ndalama ina iliyonse kuti bola tisunte. I hope titakhala kuti zatithekera tikachita invest malo oyenerera. Tipitirire ndi program yathu ya the hot current pano tupita nkhani yathu adindo ku nduna wa zaumoyo avomereza kuti yayi kumene kunoko kuli ndithu katangale muzipatala ndi izi zikubwera ndithu pamene nyumba zolemba nkhani zingapo zidabwera pamodzi kunena zimene zimachitika kupeza kuti anthu amagulisa ndithu magazi kwa patient muzipatala mucha, kupeza kuti anthu amalandira ndalama kuti namangidwe even chikhakha kumuza munthu kuti kagule weka. There's so many things that we discovered. Ndi adindo ataona mpaka na nyumba ya malamulo anaita na anthu osiyana-siyana amene anagwira ntchito imeneyi kuti amvesese kuti katangale mchipatala kwenda bwanji. Funso ndiro kuti tufuna tikamva zimenezi titani nazo. You know, pali malo ena umachita kuziwa kuti malo awa mmene ili setup yake iyi tidapanga kamalo kokuti pakuzomachitika katangale apa. Tikumatani ngati dziko kuti tithane ndi mavuto amene kutengera awa nduna wa zaumoyo amene akufuna kuti amvesese kuti katangale kwenda bwanji nkufuna mwina kuti athane nayo. Ambuye Bishop, ngati dziko tikuthana ndi katangale kapati pafuna tizooneka ngati tikuthana. Mpana umuyitana munthu utazandiuzeni kuti katangale muzipatala amayenda bwanji. Anthu sitimaziwa kuti madubo ina amaba mankhwala memucha kaya anthu amapereka kandalama kuti alandire ndalama. Now tikanena anduna so okhaswa anapita ukapanga undercover. She went undercover ukaona zimene zimachitika kumene kuchako. Do we still need people to tell us what is happening? Kapena we just need now to start sorting out. We know kuti apa zomala ndi ndalama mukayima munseuzi apa mutha kumaba ndalama apa kuti munthu utenge zitupa nziko muno kandi choyendesera galimoto kandi chotulukira nziko kandi mmakhala tindalama timayenda. Ambuye Bishop, tithandizeni nthawi. Katangale woti ochita tabwerani mudzatifufuzire ndi chiyambi cha kumpangitsa kuti akulenso kwambiri. Ifa chonena kuti anthu aja akadziwa zoti apita kukafufuzidwa akhoza kungovomera koma katangale wambiri amakhala oonekera kuti apa zikuchitika apazi ndi katangale. I remember I'm a deputy minister Homeland
anomani akhala kupita oka ku immigration kuti ukagwira oka kuti apa pamachitika sachinyengo ndikupanga ndona so anthu adzukazo iyayi siunapange bwino bwanji mwalowenera nkhani zosapanga koma kuthetsa kwina ndi kumene koko kuti we need just to go flat out tisadalire so tifufuzira ifa ngakhala kufufuza awonso kumene akakomaneko alandiyaso allowance ali moto allowance yachana ati foti fufuzira anthu abale ndalama imufuna ukafufuza anthu amene akubawo waba 50,000 okafufuzawo aja 1 million so yes ndikuvomereza ipene bagesi anthu akafufuza mukakambira zokafufuza kunyanja anthu akuba amene anaba mangwala upana dolo ndi tumbosidi wandrama mwina za 200,000 ino amene mangwala milioni kuti mukafufuze kuti 200,000 inabeda bwanji zodziwikiratu olo kutuma nyamata tapitani mukagula anthu amene mukagwira anthu amene agulitsa mangwala sali mmudzi mwathu momwe chabwino pepera ndi nthawi ndikugwirani kukamwa angoniwa mwachitsanzo talowa boma la nyuwani kuli mabwana osiyanasiyana titapanga lifestyle audit sitigwira atigwira zimene zonse zofunika so kuti wina aneneso kuti kodi awa adali chanawa taonani leloli 8 months pano boma lili about 8 months into government taonani zimene ali nazo zifuna kugwira sitikufuna nanga poiti kulimbana timatemba anthu akugulitsa timankhwala mzipatalamu timatemba chejumo chinsomba chachikulu chuchita kuoneka kuti inu tamuonani munthu uyu yamba agwire awa akakambirana kutaliwa chipatala chili pompa sumatifuta bwanji ku supply ya mankhwala ndondomeko ya procurement ayisatire kuno bwino so ma systems amene tili nawo mdziko muno ndi amene amatithandizira kukumana ndi mavuto amene tikumana nawo ngati dziko ndipo sikuli sitimadziwa kuti ni ma system opoyira chichewa cha masiku ano koma nkhani ndionena kuti ma system opoyirawo amachita benefit anthu ena so alipo anthu amene zimachitira bwino zikakhala kuti kuli chipwirikiti kumalo kwina kwake benefit from the exactly so they actually sponsor the chipwirikiti because they benefit from it fana khala kuti tonse timavutika bwezi tumanena kuti ndikonzechi kofuna kuti neyo ndikupindula njifake limafuna chipwirikiti chikhale pomwepo because otherwise mene mwaneneramo Minister of Health itafuna kunena kuti ololerolo iyambepo kufinya afinya ndipo malonda mbiri they know exactly where the problems are ndipo watangocheza ndi anthu ochepa mzipatala even ogwira ntchito kumene amchipatala awafotokozera so for me nkhani ndi action mwatifunsa ngatola nkhani takuuzani what are you going to do ndipo if we keep monitoring kuti kodi after 1 month after asking atola nkhani kuti tabweresani umboni wanu mwachitapo chani ndimalize motel alipo ndinafunsa aku road traffic directorate zama license ndi amandifotokozera director kumene kuti ayi panopo 30 minutes within 30 minutes license yatuluka ndi ndimati ukhala sikumeneko koma muona kuti mwina after some time upeza kuti 30 minutes ija yamba kukula ntuma hours so ngati tikumafika pa 30 minutes tipange congratulate ndi zimene tikufuna tifuna efficiency mu service delivery yathu koma kwinako ayi ndithu zochita kufuna ambuye bishop lamulo tikunena kuti munthu akhoza kuchitidwa lifestyle audit komano kuti ACB ikapange lifestyle audit wina akakwena akachite complain kuti ukhanga ati ambuye bishop ndama zawo sindikuziona kuti zikuenda bwanji chanchani nditakafufuzani are we serious padali anthu oti timaziwa kuti mamona zana timaenda nawo timakwera nawo akabaza anthu timakwera nawo akabaza koma kupita kunyumba kwawo madaba kuti ndikahaya kamoto odula ili yonse imene mukhoza kuiganiza ikangotuluka pa msika kandi ku America kandi kuje yafika kale kuno zofunika sokalozerana zonse zizi bwanji sitinayipase mphamvu MRA kuti yokha izitha kununkhisa osati zingodikira kuti wina akadandaule akadandaule ndi ndani chifukwa kuti even okadandaule ukafike kumene koko nde kuti wina wake wauza kale wewe wina akanabwera kuno uzakudandaulani koma so kafikire bandi kokadandaulako ukapeze ndani so malamulo athu sitifuna kugwira mbava asimafuna makazizaze mbava za ndalamasi mbava zikulu mafuna kugwira umwe ukachingati kuti kumalawi kunotu timangopezera anthu ovutika munthu ovutika basi koma kuti anthu agwire zenizeni zijazo mwandikumbutsa za traffic kuti aja 040 aja ineyo amandisangalatsa chifukwa chakuti amayimisa terekeze galimoto ina liyonse ndikukufinga iweyo posanengeranso kuti iweyo ndiwe ndani so in that way tinakhala kuti
tikumatengera kuti uyuyu tiyambire pamwamba mpaka nakutsika musi chifukwa tiyerekeze mankhwala amene amabedwa moti kumbati kuchani kucha kumankhwala kwenikweniko kupanga folo ngati mene makhalira kuipanga folo ngati mene makhalira dzenje la fuko kulondoloza cheni imene ijayo kukafika mpaka na pamene patient ala ndiye mankhwala mwapeza kale anthu ambirimbiri you go to my pharmacy teta meeting where do you get mankhwala chibwibwi chokhacho mudziwa kale kuti uyuyu mankhwala alipo amene akumpasa zati koma ali pano patadziwa litinso zikwama zimene amanyamula anzathu akamaka kumana ndi anthu ma capital hill malo anthu atanyamula zikwama kodi mukaonana ni munthu mwenyamula chikwama chikwama muli chani chikwama msitingambe umafunsana zikwama you have an appointment with bwana you carry a bag kulepera kunyamula munthu komaka kumana ka arrangement fee koma musamada ndaule chifukwa chakuti chilichonse ndi manena chinthu chakuba adzakuberanso adzasanza one day na munthu aliyense amene amaba zinthu za Malawi Malawi ndikumavutika ndikuoneka uchenjera tsiku lina lachitatu sabata athayi kudali cabinet meeting a president ma two vice presidents ndi nduna zawo amakumana kumene koko kumakambirana kuti zikuyenda bwanji mdziko muno itangotha meeting imeneyo achaponda Dr. Chaponda amene anapangisa chair achaponda amene anapangisa chair ndeti mali tibwere ife ngati hoti kale nditauza Malawi zona zenizeni adapangisa meeting imeneyi ndi ndani ambuye bishop mwandifunsa lovuta angoniwa ifeyo kafukufuku wathu yes akusonyeza kuti amene anapanga amene anachita lead kapena kupangisa yes. anali a president yo yes koma poti zambiri zokambirana mu cabinet yes. zimakhala sitimati confidential za chisinsi panonso otakhala kuti information tilinayo would be very careful kuti tiyankhula motani koma mwina kungonena kunena kuti meeting was not sikuti inali meeting yaitali kwambiri koma anachita chair ndithu ndamenewa ambutalika ndipo tisimikizeso pa kuti ma vice president analipo second vice president analiponso ndi nduna zonse tizithunziso zina tinaziona onsewa analiko zokuti abangisa achaponda zikuchokera pati kuli tinthu tina timene tikuyenda pasimba manga paja tonse tikudziwa sikatisiobisa kuti 2030 pm samuyima timu yawo yomaliza ndiye ndiye kumene kujakola anthu aja muti akhauti mwakhazika pansi kula anthu aphuma iti amene akusakasaka kuti akangochoka bwanapa ndizakhale ndine so timabodza timene tiyamba kumveka as a part of promoting candidate wawo koma ine ndikhoza ine paka mwapanda ndikhoza kwauza kunena kuti zimene sizabwino chifukwa chakuti zimasokoneza president amene akugwira ntchito panopa tili kutali kwambiri number 2 anthu amene akuatchulawo ndi anthu amalawi sangakukonde nambiri amalawi sangakonde asabanikizike kwambiri apatse moral wa president akapatsa moral wa president imene agwire ntchito amalawi kutsogoloko adzaona kuti yayi munthu wakhoza kukhala uyu so ife ngati ahoti kalenti titha kuuzani panopa kuti cabinet imene inachitika pachitatu adachita chair nda president Mutharika ndezonena kuti adapanga chair ndachaponda zimenezo nzamma samba amchezo sikuti mwina ndachaponda adatuma anthu koma anthu ena mwina adangoyamba kunena fa anthu ena amafuna kuti azionesa kuti wawo ndamene ali kufupi mwina amene anenera anzanga kuti nkhondo ya 2030 idaya makale mutha kukana as much as you want koma ena amachita kuonekeratu kuti anthu akumazichita position ena sakuchita kunena ndiwo koma kuti anthu tinatake tojiya timangoyamba kamosi kangoyamba kujiya umazadaba kuti akumpwetekesa munthu mani kuti mundipwetekesa mundipwetekesa fazinazi mukuona ngati mukumkonzera munthu mumpwetekesa anthu ena azimuyang'ana kuti kodi iwe kapena umakatuma anthu yeti munthu yomwena sakutani sakutuma but we can tell you on record that it was President Mutharika amene anango no our short cabinet meeting. We know Zambiri, we can tell you. We know, we can tell you, but nanga sinzaji sisi. Nanga tini nazoemi kama zoemi kama just name. Chabwino, pamene poso ndeba musiri. Ampenda vipi? Waife awele. Nzimo bando kulowa. kwenda vipi Ife, zoemi kama just name. Mundu wafuwa kulowa mimi kama. Ndesa nene. Chabwino, zoemi kama just name. ile kama ndakweza Pamene
apo nepa zili zino pa program yathu yakuti kali ndithokoze angoni wawo abayana chunga kuti nali nawo mprogram imeneyi komanso ndithokoze ambuye bishop chimwemwe chafumuka kuti nali limodzi mprogramu iyi kuchokera kwa ine ndevu zamwayi Wanderer Msisya kwenda viwi kwenda mnono tathokoza kuti nalipo mpoti kumaneso sabata yamawa chauta akalola kuseriko kuli mayi mbumba amene afuna tiwerengere nkhani zathu pakoma nonsani goodbye. Selly's Enterprise, your go-to for top quality electronics at unbeatable prices. We store his Enterprise Facebook page to access our catalog. Selly's Enterprise, your go-to for stationery and electronics in Malawi.